Hello everyone, especially to Ma'am Melo Santiago and Lucky 7 Hawaii. I would like to take this opportunity to thank you all guys for letting me be part of this kind of competition because this is my first time na kanta ti Ilocano and I find it exciting and challenging kasi adupay gayam ti masapol nga dalek nga napipintas nga kanta nga Ilocano. To all my fellow contenders, good luck po sa ating lahat. Siya ni Ray, kaya dahito iti finale entry, kaya title, ita kaya naitiyan na nayon. Sabay ko mata magustuhan niyo ako. Sumingising manen, init jay daya, maniput parbangon, arapaap ka. Daytoy pusok sikat ipit-pitik na ken sikat agnanayon nga tagikwa. Inaldaw-aldaw tinarigagay ka amang ikot tuy kakaysuna arik na ket nagtulit ti panawen sika ita mangpunpunas lulwa no siyak ag sagabat. Now and forever when sikala en biag ko di agtagi kwa daytoy kariken ayat ko nga oray dumteng tut daluyon ken bagyo ita ken itiag na nayon sikat agi ko tuy puso gaputa sikala di patpatek ko aginggat magsat anges ko now and forever. Pinamilikan dito'y panunod ko kasan iniwan ada iti likod ko nga oray agaluyo wenno agtudo ada ka kanayon tuy sibay ko. Now and forever when sikala en biag ko di agtagi kwa daytoy kariken ayat ko nga oray dumteng tut daluyon ken bagyo ita ken itiag na nayon sikat agi ko tuy puso gaputa sikala di patpatek ko aginggat magsat anges ko now and forever aginggat magsat anges ko now and forever aginggat magsat anges ko now and once again, thank you so much guys, and especially to Ma'am Melo Santiago and Lucky 7 Hawaii. May God bless you all.